Re a o amohela ho tseba ka morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Mohiro amohele kgaolong ya borobong ya tseba ka morero. Nakong e fetileng re ne re ile ra bua ka ho kgutlela tshebetsong ha Unit 1 le ditaba tsa phehlo ya motlakase mane Mmuela. Re boya sekole ka jeno ke kgutlela ho Ntate Gerard Mokone eo ileng a ba le yena kgaolong ya pele ya tseba ka morero. Ditaba tse ding tseo a ileng a di bua nakong eo ke ditaba tsa khiro ya kgohola qoqo e neng ngodisitswe diterekeng tsohle tsa naha e le hore bana ba go tlaetse ho bitsa maleibara le bona ba tla ke ba tshwase ba ile ho sebetsa ka mane ka pudihadi. Re utla tjena re le jwale moo ditaba tseo di tla mo kena tshebetsong. Ha ke na ho nama haholo ka tsona hobane Ntate Mokone hlio teng kwana o tla qaqisa tsona ditaba tseno. Ntate Mokone re o dumedise kgaolong ena ya borobong. Re ntse o hopotsa hore ditaba tseo re tlo di bua mona ke tse hlihang ntle re di tsebileng ka wena re ne re sa di tsebe. Ntate Hloma ke o dumedise le nna moholo wa ka ke dumedise le ba buileng. Ke a leboha. Ntate Mokone ha hle re wele tabeng. Khiro ye ya kgola qoqo yole ka ile ra etoloka nakong e fetileng hore ke yane ngodisitsweng diterekeng tse 10 tsa naha. Ke ya ba senang mangolo kapa ba senang ditsebo tse ikgethang. Bana ba go tlwaetseng hore ka bobebe fela re ke maleibara. O ba hirane. Ntate e re ke leboe monyetla ona hape wa hore re nne re tswela pele ho bua ka ditaba tsena tsa morero. Taba ena ya khiro e sentse e tswela pele. E tswela pele ka sebopego sa hore re ile ra qala ka khiro ya batho bana ba senang ditsebo haufi le sebaka sa tshebetso. Lebaka le leholo e ne le hore ka lebaka la hore e ne e le qaleho ya tshebetso, mokgwa wa bodulo moo batho ba sebetsang ka hare ho morero ba dulang hona teng o no so ka ba o tsitsa hantle. E ne le hona ho ahwang dikompone. Re di re qale ka ba santsane ba le haufinyane ba tlanne ba tlohe hae ba ya mosebetsing ba kgutlele malapeng jwalo. Empa re mothating o hona jwale re bona e ka taba tseno tsa boitukisetso di se di batla di phethelwa. Mme ka hona ho tloha kgweding ena e tlang ya 11 re tla be re qala jwale hore re hwelehetse batho ba tswang diterekeng tsena tse ding tsohle tsa naha ya Lesotho tse 9 hore jwale ba itlalehe mesebetsing ena ya morero, tshebetsong ena e kgolo ya kgao ya letamo mmoho le tshebetsong yane ya kgaho ya Tonoro e tla tlosa metsi mane pudihadi ya ise ka letamong la Katse. Ntate ke ne ke tla mohlomong le mong re ke re ba hopotse fela hore hana jwale khiro ena ka boyona e ipapisa le ditlhoko tsa yona. E tsamaya ka meolwane efe. Ntate tsela e re tla e latela ya tshebetso e bonolo. Nakong eo ho neng ho ngodiswa batho ditereke ka ho fapana, motho ka mong o ne a siya dinomoro tse 2 tsa mohala. E le hore ha e nngwe mohlomong re sa e fumane monyetla wa hore re fumane o mong o bo le teng. Batho bana ba tla letsetswa ke ofisi ya rona e bitswang Project Labour Recruitment Desk, PLRD. Re ka nna ra e bitsa ofisi ya khiro ena ya morero mane mokgahlelong wa bobedi. Ba tla ba letsetsa jwale ba ba hlokomedise hore itukise o lo itlaleha komponeng e itseng ka letsatsi le itseng. Mme batho ba tla fuwa nako ya ho tloha beke ho isa tse 2 hore ba itukisetse hore ba tle ba lo fihla mane sebakeng sa tshebetso. Re tle re fana ka dibeke tse sa feteng tse 2 hore motho a lo itlaleha. Ntate sena se tla boela hape se salwa morao ke hore ho
ho be le diphatlalatso tse tla etswa, dikgweletso tse tla etswa diyalemoyeng tsa mabitso a batho bana ba o rereng wena Malakeng, wena Mosweu, tlohong le tlo itlaleha komponeng e itseng ka letsatsi le itseng, e le hona ho netefatsa hore molaetsa o fela o fihlella ho batho ka moso e tle se ka ba ha re ka ba ra utlwa, e le hore re tla etsa melaetsa ena ka mehala ka ho letsetsa batho, re tla boela re etse melaetsa diyalemoyeng tse 2-3 ka hare ho naha moo re tla be re leka hore jwale re tle re melaetsa e finyelletse ho batho jwale ba tle ba tsebe ho itlaleha, mme ba tla fuwa beke ho isa ho tse 2 hore ba itlalehe sebakeng sa tshebetso. Mohlomong hona mono re tshwaela ka hona kgweletso ha ka ya etswa jwale ke le qasha kwa athe lona le mokgotlo bile ke tla dikulo le masego ho ya kwa hana taba eo ya ho tsamaya motsamao o lefellwa ke mang ntate hona ho ntso tshwana le wena fela ha o no tloa makgalaneng kwana hana ha eno ke makgalaneng anda a ke re o la bona na o fihla jwang kwana anda ke tsela e tshwanang fela ntate e hlile boikarabello ba ho lo fihla sebakeng sa tshebetso ke ba motho ya mosebetsi ke yana ya tlang ka boikarabello ba mofuta o jwalo boikarabello bo mokontraka a bonkang ha motho a sa fihlile mane ke o bona hore motho enwa ho ba le mo a dulang hona teng, motho enwa o ya ditekong tsa dingaka ka ha pele motho a qala tshebetso motho ya jwalo o tlameha hore a ka fete tlasa diipone, a ka fete tlasa ditshepe tsa dingaka ho netefatswe hore motho enwa ehlile o tla jara, o tla tseba ho etsa mosebetsi jwale ha sa fitile tlasa maemo ano a tlhahlobo ya bongaka ke hona a tla qala tshebetso. Hona ho jwetsa taba tse 2 hore ho tla ba le batlehang ditekong tsena tsa bongaka akere jwale ba tla kena tshebetsong, ho tla ba le ba hlolehang ho feta diteko tsena tsa bongaka, hona ho bolela hore ba tla lokela ho menahana le mehlala akere ntate hobane jwale ba sa atleha ho feta dihlahlobo tsena tsa bongaka tse ba dumellang hore ba tle ba qale tshebetso. Taba eo e hokela potsong yana ya ka ha se a hlolehile le ntse a lokela ho hokela qatjha o se a le mokgotlong e ntse le boikarabello ba hae hape kapa mokontraka jwale mona o tla kena dipakeng e ka nnete e ntse tla tswa e ntse le boikarabello ba ya batlang mosebetsi. Hopola hore seo re se entseng re le ba morero ke hore re thuse batho ka hore ba tle se ke ba ya kwana ba fihla ba dula ba re ba foletse mesebetsi ka hore e begile ra ya ho bona ka balo ba ngodisa, empa ena ya ho bona hore jwale motho o fihla mosebetsing ruri ke boikarabello ba hao o le motho ya neng a batla mosebetsi eo re o fokoleditseng ka hore re o bitse o ntse o dutse hae jwale o itlalehe o etse diteko tse lokelang ha o atleha o kene tshebetsong, ha o sa atleha ebe wa kgutla. Taba ena ha e ntjha moholo wa ka hobane ho ntsona le batho ba ntseng ba hona le tsela e nngwe ya kgiro ya batho ba nang le ditsebo bao le bona ba eng ba bitsetswe sebakeng sa tshebetso hore tlohong re tlo hlahloba hore na ditsebo tsa lona na di fihlella dipehelo tsa rona, ba hlahlojwe ba bang ba bona ebe ha ba atlehe dihlahlobo mono, ebe ho lokela ho etsahala jwang ba menahane akere ka tsela e tshwanang ba ntse ba ikgutlela hae ntate ba lo itukisa hantle molemong wa hore nako e tlang ba tle ba tsebe ho atleha. Ke belela go taba eno e feta e utlwahetse ha re fetele pele ntate Mokone re tle re fetile tsena tsa tlhahlobo tsa bophelo tsa rona ho fumana le maemong a jwang. Taba e nngwe hape e etsahale mona mo ho bitswang batho ka bongata e ba bosio ba bona batho bana ba re ntseng re bua ka bona e ka ba hore jwale ke tloile he makgalaneng ke fumana sekoropo masekgong ko ka nako yona eno mohlomong sa matsatsi a 2 a mararo kapa ke sebetse Afrika Borwa mane ke lo fola kae kapa ke fumana sekoropo hape hona moo ditaba tse tsa boteng le bosio ba batho fela jwale ba ile teng lethathamong ebile jwale dikgwelehetso di ba hlahisitse mohlomong a sa ka fumana molaetsa ka nako eno taba eo re e sebetsa jwang ntate ena e boetse e bonolo hape ka hore a kerere re go fa dibeke tse 2 hore mo e bang hona teng o itukise o nyolowe o lo itlaleha ka nako ena dibeke tse 2 ruri ha re se re fetile nako e jwalo o sa itlaleha re fetela ho baka morao le thathamong
e se ba monyetlo wa bona wa hore jwale ba kene tshebetsong. Ya pele re hopole Ntate Hloma re itse melaetsa e fetiswa ka hore re a o letsetsa difounong tse pedi tseo re fileng tsona. Wa bona re nka ile nngwe fela mo re reng itle re ena haeba leshala ha le sebetse e nngwe mohlomong leshala le be le teng. Haeba wena o potetse kae ka o motebong ka nako eo motho mohlomong ya mofumadi o ntse le teng lapeng mane mo moya ona o fumanang le bitsa network e ntseng e le teng. Ka hodimo ho mono re boetse re na le ha boraro mo re reng re ya le moyeng hape go heletsa hona teng. Pelaelo ka ke hore re etsa ho lekana hore molaetsa o fihle ho motho kapa ho fihle ho ya o tsebang a ka o jwetsang hore he man malaki o heleditswe se ya le moyeng mane ho tu itlale mo kontrakeng wa letamo kapa wa tonnoro ka nako ya matsatsi a makana e le hore lebaka la hore molaetsa ha wa fihla e ke ya ba lebaka hantle taba engwe ka ba hore molaetsa ihle o fihlile empa jwale ke fuwe fela dibeke tse pedi mona ho ke empa ke fumana sekoropo mane mohlomong sa dibeke tse tharo ke le go fumana mono ho ntse ho setse bekenyana go ke qetele ka mola ke tle ka kano ha ona monyetla wa hore ga ke ne se ke ile ka bitswa e re mohlomong ha o nkwa mekgahlelo o latelang e bang ka ho Tjhe Ntate Hloma re tlo sitwa ho etsa jwalo moholo wa ka hobane re tla ba le mabaka a mangata a sa tshwaneng. Hopola hore re ngodisitse batho ba dikete dingata ha kae sheba ha e mong le mong kapa mahalofu ya bona e ka ba le mabaka a itseng. Ke ne ke lo ngodisa diphoofolo ke ne ke isitse ngwana clinicing ke ne ke na le mokgohlane ke ne ke na le eng weekend eno ke lebeletseng ho ya ka yona ke le thato la ngwana kapa ho tsheswa mophato kae wa bona ke mabaka a mangata a motho mo motho wa ka nna ga utlwahala fela jwale a hore ke kenkgang ka mabaka a motho ye mong le ye mong hore jwale re nne re tlole batho le thathamong re ntse re tatla re khutlela ho wena ha morao kuditswa ka ke hore ona le nako eo terene e fetang setopo e bitswang mo terene ya manteng mono mo terene ya manteng ha e se fitile taba ena e re ho wena mmohi ha re folofeleng la gaba he metsi a sepshe re a shebile ha re tla tabetseng hang ha o utlwa kgelehetso o utlwa mabitso a hao ka nete fatsa wa go se o hula mekwatsha ya hao o itukisa o fasa thoto ya khala mahitleng o mathele mo o bitswang hona teng ha re fete Ntate Mokone re bue ka dilemo na taba ya dilemo e temo kapo re hweleditse jwale ka ha o ngodisitswe mo re fella ho kae ke a leboha Ntate Hloma taba ena e bohlokwa e o e botsang hona le dilemo tseo re dumelang hore ke dilemo tseo batho ba ka sebetsang ha ba le ho tsona ke hopola ka le melao ya supa kapa ditlwaelo tsa tshebetso ka rona ha di a supa hore na batho ba ka sebetsa ha ba le dilemo di kae. Hona le dilemo tse 18 ho ya hodimo mme ho latela tshebetso ya rona kwano ho ba morero batho ba ya phomolong ha ba le dilemo di 65. Hona ho bolela hore motho a ntseng a dilemong tsa tshebetso ke motho a dilemo di dipakeng tsa tsona tseo fela jwale hape re ne re elellwe re bua ka mosebetsi wa boleibara a ke go ibitse jwalo malaisha a ke re le batho wa tseba kana go ngwe motho a ka ipolela hore yena a ka laisha a ntsale 64 e nang le kgwedi tse tsheletseng fela taba go na e hlile ho na le lebaka le tileng la hore go ka nkuwa motho ya 64 na pelaelo ka go ga le sa leo ka bokgutshwane Ntate hanga ka ga bataba ena ke hore dilemo tsa tshebetso tseo re lebeletse hore batho ba tle ba bitswe ha ba le ho tsona ke ho tloa ho dilemo tse 18 ho lo fihlella mane ho dilemo tse ka ba 60 ke bona batho ba re lebeletseng hore ba tla bitswa le ha go le jwalo ho ntse ho shejwa mofuta wa mosebetsi o motho a tla o etsa. Ho na le mesebetsi e meng Ntate Hloma eo o ke ke mwa etsa a o so le dilemo di ga hodimo 60 mme ka hona ho tla shejwa hore na o tla atleha ho etsa mosebetsi o
mme ha re bona hore ke tlo atleha re ke ra o bitsa bakeng sa mosebetsi wa mofuta o jwalo ntate ka mahlakore a mabedi ho bomme le bontate ka tsela e tshwanang ho tla shejwa hore na ke mofuta ofe wa mosebetsi o motho a o bitsetswa hore a lo sebetsa le hore na a ka fela motho wa dilemo tse kalo a o etsa kapa tjhe ntate ntate Mokone ha re hopotsana hape he ntate tabeng ena ya nako e tla sebetswa ke re mosebetsi o re ke kwa phapanyetsano ho jwalo ha na re fapanyetsana ka morao ho nako e kae di o kgwedi tse 18 ke tsona tseo selemo le kgwedi tse tsheletseng tse re lebeletseng batho ba ka di sebetsana ke mpe ke supe hape hore le ha ho le jwalo ho ntse ho na le moo o tla fumana hore le ha re ne re fane ka dikgwedi tse 18 jwalo batho ka ho fapana ka tsela eo ba etsang tshebetso ka yona o tla fumana hore mekontraka e se e mo sheba e ka tseba ho etsa tshebetso e nngwe e ka thoko ho yena kapa e ka hodimonyana ho yena ya motho a senang tsebo jwale ebe ho wa phahamiswa tshebetsong ha phahamiswa tshebetsong ho bolela hore o sa kena tshebetsong ena re reng ke ya batho ba semi skilled jwale o sa hiruwe ka boemo bo jwalo hobane a ile a rupelwa hobane a ile a bonahala o tlisa tshebetso ka pele jwale o sa tla lefuwa ka boemo bo ka hodimo o sa bile a hiruwe ka boemo bo ka hodimo ho bane ba malaisha e le hore batho ba mofuta o jwalo bona jwale ba tla be se ba sa tlotla ba tswa tshebetsong empa ba tla tswela pele le mokontraka ha mokontraka ikgotsofaditse hore motho ena o sana le ditsebo tseo ke di hlokang motho ena o na le tjantjello o na le attitude e nepahetseng ya mosebetsi mme ebile nka tseba ho mo ruta mosebetsi ho ya pele ke ntho tse tsa dintho tseo re di kgothaletsang ho mekontraka hore ba di etse ntate wa re hahamalla qetello ke gola taba e nngwe e bonahalang e ja setsi haholo mona mesebetsi haholo hona morero mo ke taba ya bolotsana ntate ha ho hlaha menyetla e kanye re se do iphapanyetsa hore ho tla ba le botlhalentlhajana jwale ba qalellang mme ba sentse ba qadile taba ye ntate le sheba jwang mme maputulo a rona ke feng ho ithiba ntlha tse pedi fela tse re lokelang ho bua ka tsona tshebetsong ena ke ditsela tsa khiro tse teng ka gare ho mekontraka ya rona ya pele batho ba hoelehetswa ho latela mathata mo ane re buileng ka ona pejana a entsweng diterekeng ka ofela tsena tse 10 mme batho ba tseba hore na ba ho kae mathata mo mono empa le haeba motho a sa tsebe o tla utlwa ha letsetswa kapa a hoelehetswa ntho e kgolo ditabeng tsena ke hore ha hona letho le lebeletsweng hore motho a le lefe ha hona letho le lebeletsweng hore motho a le lefe tshebetsong hore a qale tshebetso kapa hore a tla tsebe ho kena ka ho mosebetsi ntate ha hona letho le lebeletsweng hore a le lefe ntle le hore fela o tla itsamaisa ho ya sebakeng sa tshebetso ya bobedi ke hore ho phatlalatswa dikgeo tsa mosebetsi dikoranteng le marangrang morao tjena di boetse di amanewa dibakeng tse fapafapaneng tseo ho dumellanweng ka tsona hore menyetla ya mosebetsi e tla phatlalatswa hona teng le hona mono ha motho a sa entse kopo ya hae ya mosebetsi e ba ka bitsetswa dipotsong kapa ditekong ho ntso sa lebellwa hore motho ya jwalo a lefe letho ho mang kapa mang ke taba ya bohlokwa eno mme o ke eletsang Basotho hore ba itshetlehe hodima taba eno fela hore ha ho lefuile ha e se le sentenzo hore motho a tla fumana monyetla wa mosebetsi ka hona ha Basotho ba ka itshetleha ka taba eno fela ya hore ha ho lefuile letho ke boeletsi bo lekaneng ha motho a qala re fela lefa ho itseng bakeng sa hore o tlo fumana monyetla lefa ho itseng hona ke ha ngodiso lefa ho itseng bakeng sa diaparo kapa eng ntate hloma o tsebe o le Mosotho hore o so kenele gabe jwale se lokelang ke ho etsa ntho tse pedi o balehe kapa hape o tlalehe motho wa mofuta o jwalo e le hore ditsi tsa molao di tle di tsebe ho nka mehato e nepahetseng ka motho wa mofuta o jwalo
ke phetho ntate tabe re ka ga e buang ditabeng tsa mofuta ona, mme re kgothaletsa batho hore ba se kebe ba le ha o so ka ba ha thwe motho enwa ke a le monate ka tsela e makatsang, ba se kebe ba kena tabeng ya ho lefa motho ofe kapa ofe bakeng sa mesebetsi eo a yamahanyang le ya morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho mane mokgahlelong wa bobedi, hobane nnete ke hore ha ho lefuwe letho bakeng sa hore motho a tla qetella a fumane mosebetsi. Ke nahana nka e beha ka bokgutswane bo jwalo ntate, e le hore tle se ke ka ferekanya batho. Ha ho lefuwe letho, mme ha motho a ka re o lefe letho o balehe o tlalehe taba ya mofuta o jwalo. Ntate o batla o e phethetse hantle. Mosotho wa eso se ho se lile kgwedi ke ena e tlang ya Pudungwana e tla be thakgola ditaba tsena tsa Khiro, ha re beng haufi ya le moya, ha re ne re phetle masedinyana, ha re ne re phetleng mona marangrang re mamela difono tsa rona, re hopotse balekana ba rona, re hopotse bana ba bona ba re fana ka dinomoro tsa bona hore ba nne ba nako ena kaofela ha ba qala ba nne ba arabe mehala eo e nako ke yona yane re saleng re e lebella. Ntate hantle e nngwe ya dintho ntate Hloma, ho na le dinomoro tse pedi fela tse tla letsa tseo ke dumelang hore la fana ka tsona qetellong kae hore nomoro tsena tse pedi tsena fela ke tsona tse tla letsa ha o bitsetswa mosebetsing efe kapa efe e seng ya nomoro tseo tse pedi haeba ha di tharo haeba di tharo tse pedi tse tharo ho tse pedi tse tharo mohlomong molemong wa babehi ba rona ka jeno re hlenne re di phete ke nnete re ka nne re di behe ka tlase ka mona di-comments mono ha re ntse re qoqa jwale ka ha ba ntse ba re shebeletse ha ntse re bua tjena ke 2792 0620 ke ya pele, ya bobedi 2792 0720 ya boraro 2792 0520 wa di pheta ke di pheta ha wa di pheta na o di bile ke itse ke 2792 0620 ka re 2792 ka re 07 jwa ka re 20 ya ba ke re 2792 ya ba ke se ke re 0520 0520 0620 0720 ka morao ka mang ke belaela hore ba ntse ba re shebile, empa he le hona mona di-comments mona re tla boela hape hona marangrang mona mo re ntseng re qoqa teng re tswela pele ho etsa jwalo. Ha re ne re hopolehe wena mobuhi wa rona hore tswela pele ho hlahisa di-comments tsa hao, dikatsetso tsa hao, e ka sena dipotso tse ding tse bang mohlomong re bile se tjhele ha ra fihla ho tsona buisanang le ntate Mokone e le hore ke tenne ke mo hule hape la sa hlweletse ka hodima dihlaba ke nne ke mo hopotse ditaba tseo, mme re ne re di arabe hona mona mo re ntseng re tswela pele ka moqoqona le wena. Ditaba tsa rona di bile jwalo kgaolong ya borobong ya tseba ka morero ho fihlela kopana hape karolo ya 10 ke o taba le wada